Jadi kita sudah sampai di salah satu bendungan terbesar di Bali, dan saya akan camping sambil mancing sama temen. Dan ini lokasinya di Bendungan Keroka. Dan ini belum sampai teman-teman. Nanti di sana kita cari lokasi untuk camping. Oke teman-teman. Jadi nanti saya akan camping di sana teman-teman. Masih keliling jauh di sana. Dan di sana juga ada orang mancing. Seperti ini, anginnya agak kencang. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side. Ada yang tahu nggak teman-teman? Ini buah apaan ini? Warnanya coklat. Di banyak sekali teman-teman. Nih. Kayak keris. Gimana kabar kalian? Semoga semuanya dalam keadaan sehat selalu. Dan mohon maaf sebelumnya tidak mengupload video itu sekitar sudah 2 minggu yang lalu, karena kita bertiga ada kesibukan dan sekarang baru ada kesempatan mumpung tidak ada kerjaan. Dan kali ini saya akan camping di sebuah bendungan, yang dimana bendungan ini salah satu bendungan terbesar di Bali, dan view di belakang kita itu adalah bukit. Dan teman saya lagi menyiapkan pancing untuk aktivitas nanti malam. Kita akan memancing di bendungan ini. Dan ini perkenalkan, nama saya Guli. Dan kita akan mendirikan tenda di sini teman-teman. Mendirikan tenda di sini. Oke, tanpa berlama-lama kita lanjut.
Tenda kita itu sudah jadi teman-teman, satu tenda satu terpal, karena di tenda itu hanya cukup untuk 2 orang, jadi kita menggunakan terpal untuk tidur nanti malam. Mau nyari kayu bakar teman-teman, dan kondisi nanti malam teman-teman, jadi ya lumayan nyaman teman-teman. Nah di sana nanti kita akan tidur dan di tenda di terpal ini. Jadi seperti inilah pemandangannya teman-teman, sangat bagus. Kita ngerakit pancing lagi, pasang 4 pancing, siapa tahu dapat ikan, ntar bakar malamnya guys. Jos gandos. Jos gandos. Huhui. Nanti kita mancing di sana teman-teman. Oke, kita mau menyiapkan alas untuk tempat tidur, mau bikin kopi, baru nanti kita mancing di bendungan ini. Nah, kita mau keluarkan barang dulu. Nah, ini juga bawa kacang tanah. Nanti kita rebus. Dan nanti juga malamnya kita bikin api unggun di sini teman-teman. Dan ini sudah bawa kopi, beras buat masak nanti malam. Ini anginnya sangat kencang teman-teman, mohon maaf kalau agak berisik. Ngopi dulu guys, kita mau ngopi. Anginnya sangat kencang teman-teman, Mohon maaf teman-teman, anginnya sangat kencang. kita mau nyiapin kopi. Teman saya lagi satu mancing ya, kalau hilang nanti di sana dia. Cari aja di sana. Pokoknya dia lagi nyari ikan teman-teman. Kita udah bawa beras, kacang nanti Ini juga. nanti malam sambil ngopi sambil mancing. Mudah-mudahan kita dapat ikan dan kita bakal masak di tempat ini dan kita harus makan di tempat ini juga. Ini sudah sore teman-teman, dan di sini itu sudah hampir jam 6 sore. Kita mau bikin kopi dulu, ntar baru kita mancing. Jadi teman saya di sana masih mancing dan kita mau menyiapkan kopi teman-teman. Oke. Bro, ini anginnya luar biasa kayak badai ini teman-teman. Tenda aja sampai melengkung sampai mau terbang. Padahal di sini pemandangannya sangat bagus teman-teman, tapi sayang anginnya sangat kencang dan tendanya pun amburadul teman-teman, dan bikin kopi juga agak susah kalau mau bikin api unggun. Mantapnya suasana hari ini. Kopi bro. Koreknya bro. Oh, korek. Ngopi
ngopi ditemani dengan rokok sebatang. Jangan lupa sampurna hijau. Warna hijau. Ini bukan endorse teman-teman. Tapi ngebon di warung. Seruput kopinya, seruput. Jangan lupa dukung channel ini teman-teman. Like video ini, subscribe juga channel ini agar kita lebih semangat lagi membuat video selanjutnya. Oke. Kita ngopi sambil mancing. Kita mau masak nasi dulu teman-teman ya, karena ini sudah jam 7 kurang dan kita juga sudah lapar teman-teman. Jadi kita mau bikin persiapan masak nasi dulu, nanti baru nyari ikan teman-teman buat lauknya. Dan mohon maaf teman-teman ya kalau agak berisik, di sini anginnya kenceng sekali dan ini juga tempat kami istirahat. Sangat berisik karena pakai terpal teman-teman. Oke guys, kita mau masak nasi. Cuy, di sini anginnya bener-bener ngamuk cuy. Ini kita bikin nasi aja susah. Anak berasnya susah sekali coy. Ini perjuangan kami bro. Penuh dengan tenaga. Pokoknya teman-teman jangan lupa bantu like video ini ya. Support channel ini agar kedepannya lebih berkembang lagi. Pokoknya terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Jadi ini
apa namanya, rendang. Ini ikan tadi kita masak dan bikin nasinya juga sudah jadi, dan kita sekarang mau makan teman-teman. Ini raun ikan. Apa namanya kalau ikan dikasih kuah? Bau hangusnya enak sekali bro. Pokoknya bau hangusnya itu enak. Ini nasinya sedikit hangus, tadi apinya terlalu besar Akibat angin kencang. kebakaran jadinya ini. Ini Teman-teman yang di rumah, mari makan. Kepalanya. enak angusnya bro. Tapi ini enak nih. Kepalanya guys, besar sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita makan dulu. Seruput dulu. Ini kepalanya. Kepala ikan tongkol. Tadi kita sudah selesai makan. Nah, sekarang mau rebus kacang tanah buat camilan, sambil mancing ntar. Sambil bikin kopi guys. Ini kita mau rebus dulu teman-teman. Di sana teman saya sudah membuat apinya. Oke. Terus ini kita bikin wedang. Jangan lupa isi garam teman-teman, biar maknyos. Nah, ini kacang tanahnya cuy. Jadi kita rebus buat ngopi, buat sambil mancing, dijamin top, enak. Ini kacangnya sudah matang. Wih, enak nih teman-teman. Sambil mancing, menikmati alam yang dingin. Yuk kita makan kacang rebus. Di sini dingin sekali bro. Anginnya juga terlalu kencang. Sambil bergadang, sambil makan kacang. Jos pokoknya. Anginnya terlalu kencang coy. Di sini anginnya itu kencang banget dan cuacanya juga sangat dingin. Untung bawa jaket nih. Jadi kita mau tidur dulu. Sekarang udah jam ini kelihatan ya, jam 12 lebih 18 menit. Kita juga udah ngantuk nih. Jadi kita paksain bertiga di sini karena di luar dinginnya luar biasa.
sekarang sudah jam 6 pagi. Kita mau ngopi dulu sebentar baru nanti pulang. Dan baterai juga mau habis nih. Sekarang sudah pagi dan ini sisa semalam masih berserakan dan temennya masih tidur sini. Habis ngopi baru kita pulang teman-teman. Kita mau beres-beres. Jadi seperti ini kalau pagi. Airnya dingin. Kita mau pulang dan tendanya sudah bersih. Jadi kita mau pulang.